Maluhod po ang gabos. Maluhod po kita.
Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedatritui prestet fides supplementum sensum defectui genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestit diesteis. Delectamentum in sia bentem. Oremus. Deus qui nobis sub sacramentum mirabili passionis Tuae memoriam reliquisti tribue quesemus itenus corporis et sanguinis Tui sacra mystere venerari ut redemptionis Tui fructum in nobis iugiter sensiamus qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. The divine praises. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed, most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. The altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious Assumption. Assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the
Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Blessed O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Maluhod po sa pagpamibig kan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat tuli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kalakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami nagimarahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ing kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, pati kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay niya to sa Santa Misa. Sabay niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for Gerald D. Aicardo sa kagada ni Ana D. Aicardo. Thanksgiving for wedding anniversary of Jojo and Milen Marquez sa kahagada ni Jojo Marquez. Thanksgiving for the 22nd wedding anniversary on June 8 sa kahagada ni Mr. and Mrs. Mario and Gemma Alcantara Lieva. Siring man pasasalamat ni Risa May Alcantara Lieva. Special na intensyon sa kagadan kan Bulawan family. Pepami bimanyato ang kapengaluan kan kalag ni Anastasio, Caridad, Alfonso, Amelia, Noe and All Souls. Sa kagadan kan Agraviador family. Sa kalag ni Carlos. Sa kagadan ni Dadet Yanzon and children. Sa kalag ni Salvador, kan Borondo family. Sa kalag ni Lorenzo and Aida. Sa kahagadan ni Malwe. Sa kalag ni Charlemagne Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family, sa kalag ni Verna Canbelieza family, para sa gabos sa kalag, sa kagadan ni Mario Basilieva and family, sa kalag ni Nestor Sr., sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Anthony Llames, sa kalag ni Josie, sa kagadan ni Hazel Castillo, sa kalag ni Manuel, sa kahagadan ni Nimpa Gasita and family,
Siring man para sa kalag ni Gemma and Shara sa kahagadan kan Torla family. Sa giraray Diyos maring naaga sa indugabos sa mga tugang, ngunyan sa tuyang sineselebrar, ang solemnidad kan kabanal-banaling hawak asing dugo ni Jesucristo. Si Kristo sa Eucharistia iyo ang tinapay nin buhay. Ngunya na Domingo, sa tuyang sineselebrar, ang katotoohan na ang tinapay asin arak sa sakramento, iyo ang tunay na hawak asing dugo kan kagurangnan. Pinapamibi niya to sa satuyang selebrasyon na ang pag-ako niya to kay Kristo sa Eucharistia, iyo ang magdara sa to sa buhay na pano nin pagkamuot. Sa pagsabot kan mga babasahon asin sa pagpakinabang kan banal na Eucharistia, pagsaksihan ta ang kagurangnan asin pakusugon palugod ang satuyang pagtubod sa iya. Maghagad din tawad asin galangan ang kagurangnan, tanganing pararumon ang satong relasyon sa mahal na Diyos. Banwaan ni Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Francis Benaya. Matindog po ang gabos asin sarbay kitang mag-awit sa pagpuon. Mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwan. Inapon maging banan, pinipon maging saro. Sa Diyos na siya tong pangubos. Pagomang sa kagurangan, ilog na kinaban maumang magsamba, maumang maglingkod sa iyang ngaran, masin magupan sa kagurangan. Sadyang mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwan. Pinapon maging banan, tinipon maging saro. Sa Diyos na sa tong pagtubos. Bilang banwan, saro sa pagtubod sa kagurangan. Magpasalamat sa iyang kapangyarihan at sa iyang pagkamuon. Laing kasagkoran, madyang mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwan. Inapod maging banan, tinipon maging saro. Sa Diyos na sa tong pagtubos. Punay niya doon selebrasyon sa ngaran kanama kanaki asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios,
Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ngunya na Domingo sa tuyang pinagseselebrar, ang dakulang kafiestahan kan kabanal-banaling hawak asin dugo na Hesukristo. Hagado niya to sa misang ini, nalugod padagos niya tong mamatean ang sayang pagkamuot sa pag-ako kan banal na hawak asin dugo ni Kristong kagurangnan. Nasiring na si Kristo, mga tugang, binindisyonan, binaak asin ihineras. Makaukod man kita, nalugod, maghiras, siring na kita man binindisyonan sa satuyang pag-ako kan banal na bunyag. Ngunyan mga tugang, tanganing maninigo kitang makisumaro sa banal na selebrasyon, sa tuya pong akoon asin pagmunduan ang mga pagkakataon na kita nagtumang sa mahal na Diyos, dainamuot sa kapwa asin sa satong sadiri. Maghagad kita nin kapatawaran asinin kusog. Sa kapakumbabaan nin buot, sarong komunidad, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuyang mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan maeraka, kagurangnan maeraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangnan maeraka, kagurangnan maeraka. Gloria in excelsis Deo. Bayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa daga kamunungan, sa mga taong marahayang buo. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi, ika pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Hesukristo, kagurang na Diyos, Kordero kang Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, hakuan sa mong pagkimaherap, ka na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Ay kasanaan, banal kasanaan, kagurangnan,
ikasanaan urog kalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na sa makangangalas na sakramento, nagwalat ka sa mo nin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasa namimibi kami na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawag asing dugo. Padagos ming mamatean sa mo an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay ang sinagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa pag-ataman kan Diyos sa satuya, sa paagi kan banal na misa, ipinapadagos man yato ang satuyang misyon, sa pagpatalubo kan kalinigan asin karahayan, kan satuyang mga buhay, asin mga trabaho. Inaapod kita na pabanalon ang banal na aldaw, asin magpakusog din pagtubod sa kabutan kan Diyos. Inanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Eksodo, nag-abot si Moises, asin isinaysay sa banwaan, ang gabos na tataramon kan kagurangnan. Saka ang gabos na pagbuot, nagsimbag ang bilog na banwaan. Saro ang tingod, asin nagsabi, ang gabos na bagay na tinaram kan kagurangnan. Gigibuon niya mo. Sinurat ni Moises ang gabos na tataramon kan kagurangnan. Dangan, amay na nagbangon pagkaaga. Nagtugdok siya nin altar sa pamitisan kan bukid. Asin 12 harigi para sa 12 tribo nin Israel. Dangan, nagsugo siya nin mga barubatang Israelita na mag-atang nin tutong na atang. Asin magdulot sa kagurangnan nin mga torilyo bilang sakripisyo nin paro pakinabang. Kinuha ni Moises ang kabanga kan dugo, asin ibinugtak sa palanggana. Ang sarong kabanga iwinirik sa altar. Kinuha ang libro kan tipan, asin binasa sa pagdangog kan banwaan. Nagsabi ini, ang gabos na tinaram kan kagurangnan, gigibuon niya mo asin kukuyugon. Si Moises kinuha ang dugo, nagwirik sa banwaan, asin nagsabi, uya, ang dugo kan tipan na tinugda sa indo kan kagurangnan. Sa ibabaw kan gabos na tataramon na ini. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaskuan kalis nin kaligtasan, abudon kon muran kan kagurangnan. Kaskuan kalis ano ang ikakabalos ko sa kagurangnan, uli sa gabos niyang karahayan sa ko. An ko panin kaligtasan, itaas ko. Asinan ngaran kan kagurangnan, apudan.
Malaga sa mata kan kagurangnan, an kagadanan kan mga dayupot sa iya. O kagurangnan, surugoon mo ako. Surugoon mo ako, aki kan lingkod mong babae. Hinubadan mo ako kan mga bugkos. Itaas mo ang kalis ni kaligtasan. Apulon mo ang ngaran kan kagurangan. Sa imo'y dudulot ko ang sakripisyo nin pasalamat. Asinan ngaran kan kagurangnan, aapudan. Utubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan. Sa tubang kanilog niyang banwaan. Itaas mo ang kalis ni kaligtasan. Aapulon ang ngaran kan kagurangan. Itaas mo ang kalis ni kaligtasan. Aapulon mo ang ngaran kan kagurangan. Sa pagpapahayag kan liwanag kan Diyos sa satong buhay, inaapod kita na magpakumbaba sa pagpatibay kan satuyang pagtubod. Minsan na sa panahon kan kadipisilan, inaapod kita na magpadagos, asin akuon ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga buhay, na nagpapakusog sa to, nganing padagos magdarakan sa diri para sa lambang saro. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Alagad, pagtunga ni Kristo, puon na padi kan mga karahayan na nagkatotoo. Nag-agi sa urog karahay asin urog kalubos na erokan, na bako gibonin kamot. Buot sabihon, bako sa linalang na ini, bako huli kan dugo nin mga kanding sa mga turilyo, kundi huli kan sa diring dugo. Luminaog siya makasaro, para sagkod lamang sa santuaryo. Kamit ang daing kasagkuran na pagtubos. Takon ang dugo nin mga kanding asin mga toro, asin ang pagwirik kan mga abo kan mga baka, nakakapabanal kan mga naging basang-basang para sa kalinigan kan laman. Gurano pa daw ang dugo ni Kristo. Nahuli sa daing kasagkuran na espiritu, nagdulot sa Diyos kan sa diri na mayong digta. Lalo nang lilinigan kaiyan ang satong konsyensya. Hali sa mga gadan, nagibot ang aning masambata ang Diyos na buhay. Dahil kaini, tagapagultanan siya kan bagong tipan. Tanganing sa pagkagadan niya para balukaton ang mga kalapasan sa irarom kan enot na tipan. Makamtan kan mga inapod ang ipinanugang pamana na daing katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Alleluia, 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 alleluia. Ikaw pagurangan ang dalan sin buhay.
kan kagurangnan mapasaindo. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Enot naldaw kan mayong libadura, kan isinasakripisyo an Pasko, an sabi sa iya kan sa iyang mga disipulo, sain mo buot na magduman kami asin magandam tanganing magkakan kan Pasko. Nagsugo siya ninduwa sa iyang mga disipulos asin ang sabi sa inda, magduman kamo sa syudad asin sasabaton kamo nin sarong tawo na nagpapasanindulay na may tubig. Sunod siya asin konsain siya maglaog. Sabihan mo an kagharong. Maestro, nagsasabi, hain ang sakong dagusan na kakanan ko kan Pasko kaiba kan sakong mga disipulos. Sa iya kamo papahilngan nin dakulang kwarto sa itaas, sangkap sa kaandam, duman maghanda kamo para sa satuya. Nagluwasan mga disipulos asin nagpasyudad, nakuaan sinabi asin nagandam kan Pasko. Mantang sinda nagkakakan, nagkuha siya ning tinapay asin nagbindisyon. Binaak asin itinao sa iya asin nagsabi, ako ay ni ansa kong hawak. Dangan kinuha niya ang kalis sa sinagpasalamat, itinao sa sainda sinag-irinom duman ang gabos. Nagsabi siya sa sainda, ini ang sakong dugo kantipan, na pinapabulos para sa dakol. Amen, nagsasabi ako sa saindo, dahil na ako mainom sa bunga kan ubas, sagkod sa aldaw na iyan, na ini iinumon kung bago sa kahadean kan Diyos. Pagkatapos kan himno, nagruluwas sinda pabukid kan mga ulibo. Marhay na bareta kan satong kagurangnan, Diyos maray na pagkaaga po sa Saint Dugabos, namumutan kong banwaan ng Diyos. Ngunyan, sinabi niya to sa introduksyon, ang bilog na simbahang Katoliko, nagseselebrar kan dakulang kafiestahan, kan banal na hawak asin dugo, kan satong kagurangnan na si Jesucristo, or inaapod man po niya to ini solemnidad kan Corpus Christi. Kung sa tuya pong hilingon ang selebrasyon na ini, ilinaog sa panahon na ordinaryo sa satuya mga tugang na liturhiya kan simbahang Katoliko. Siring man kan nakaaging aldaw, pinagselebrar niya to ang kafiestahan kan Santissima Trinidad, nakalaog sa ordinaryong panahon. Padagos kita mga tugang na pinapagirumdom kan simbahang Katolika, na sa kaordinaryuhan kan satuyang buhay, sa kaordinaryuhan kan selebrasyon sa satuyang pagtubod Kristiyano, mahihiling niya to ang hiro, enot, kan misteryo kan Santissima Trinidad, na sa arual daw, asin ordinaryong pagkabuhay, mahihiling niya to anhiro kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, na siring nagayo, pinagsasadol man kita, pinagbubusol man kita, na sa kaordinaryuhan kan sa tuyang buhay, mga tugang maisabuhay niya to an pangapudan kan sa tong pagtubod, pangapudan kan sa tuyang mahal na Diyos, an Ama,
an Aki asin an Espiritu Santo, minabilog kandakulaon na misteryo na hinahagad sa satuya na isabuhay sa ordinaryong pagkabuhay. Ngunya na Domingo, mga tugang, urog ng gayo, magayuno na ipinapagirumdom asin pinagtatawanin doon an kaordinaryuhan kan buhay. Nasa kaordinaryuhan na ini, padagos kitang pinagtatawanin kusog, pinagtatawan mga tugang nin sustenance kunbaga sa paagi kan hawak asin dugo ni Kristong kagurangnan. Nasa satuya mga tugang na ordinaryong pagkabuhay, padagos niya tong namamatean ang mga manlain-lain na pagbalo sa satuyang pagkabuhay. Pagbalo mga tugang sa satuyang sabihon niya ekonomiya, mga manlain-lain na pagtios, mga manlain-lain na mga pagbalo na minabusol sa satuya na minsan nakakamati nin gutom pisikal. Alagad mga tugang, ang selebrasyon na ini, padagos kitang pinapagirumdom na nyaon ang pagtaonin kusog nin mahal na Diyos, pisikal na aspeto sa paagi kan hawak asin dugo ni Kristong kagurangnan. Nyaon mga tugang siring man sa kaordinaryuhan kan sa tuyang buhay, minsan nakakamati kita nin mga manlain-lain na pagbalo espiritual. Padagos kitang pinapagirumdom na ang Diyos sa pag-ako kan hawak asin dugo ni Kristong kagurangnan, nyaon mga tugang ang pagtao sa satuya nin kusog espiritual, tangani sa mga manlain-lain na hamon, mga manlain-lain na pagbalo sa satuyang arualdaw, urog ng gayo sa ordinaryong panahon, padagos kitang tinatawan nin paglaom. Mga tugang sa Domingong ini, nyaon ang pagtaonin doon sa selebrasyon kan Eukaristiya, ang hawak asin dugo ni Kristong kagurangnan. Na kung sa tuya mga tugang tatawan nin paghimay-himay or pagtaon nin doon sa lambang pagbasa ngunyan, mahihiling taan hiro, mahihiling ta mga tugang ang pagbulos kan biyaya na minatapos sa altar nin kagurangnan. Sa enot na pagbasa mga tugang, nadangog niya to ang pagbasa hale sa libro nin Exodo. Pinagsasalaysay duman kung paano nagpuon mga tugang ang tipan, pakikipagtipan nin mahal na Diyos sa iyang banwaan. Na totoo, nagkasala ang mga tao dahil kay Eva asin Adan. Alagad sa dakulao na pagkamuot nin Diyos, siya nagtao nin pakikipagtipan. Sabi nin kagurangnan kay Abraham, "You will be my people, and I will be your God." Si Moises, mga tugang, nyaon ang pagpapagirumdom sa tipan na ini, sa paagi, mga tugang, kan dugo, kan karnero, kordero, mga tugang. Pinagsabwag ang dugo sa mga tao, siring man ang dugo duman sa altar. Nagpapagirumdom kan kaseryosuhan, kan pakikipagtipan nin mahal na Diyos. Si Moises, yung mga tugang ang nagdulot kang tipan. Sa ikaduwang pagbasa, nadangog niya to ang pagbasa hali sa libro, sa surat sa mga taga-Ebreo, pinapagirumdom mga tugang na si Kristo, iyo ang sakrifisyo, siya ang padi, siya ang idinulot kung sa tuyang hihilingon sa lumang tipan. Si Moises, o padi, asinagwa siya ning sakrifisyo, tanganing ipagirumdom ang tipan. Alagad sa ikaduwang pagbasa, pinapagirumdom sa satuya, na dainan nin ibang padi, dainan nin ibang sakrifisyo, si Kristo mismo, iyo ang sakrifisyo na nagdulot kan sa iyang buhay, nagpabulos kan dugo, nagtao kan daing tapos, asing sagkod na sakrifisyo dahil sa pagkamuot. Iyo ini, mga tugang,
an ipinapagirumdom sa mga taga-Ebreo, siring man pinapagirumdom sa lambang saro sa satuya. Na si Kristo, iyo an kapanoan kan sakripisyo, siya ang padi na padagos na nagdudulot kan tipan kan sakripisyo para sa Ama, kay riba ni Espiritu Santo, sa kabilugan mga tugang kan promesa nin kaligtasan. Sa banal na ebanghelyo, nadangog niyato mga tugang ang tataramo ni Kristo. Ako ini, iyo ini ang sakuyang hawak. Ako anindo ini, iyo ini ang sakuyang dugo. Ang pagpapadagos mga tugan kan tipan, ang pagpapadagos kan sakripisyo, na inako mismo ni Kristo na sa lambang pagbaak ng tinapay, asinsiring man pagkonsagra kan arak, padagos niya tong mamamatean, ang tipan, ang promesa na ang Diyos da ikita babayaan, ang Diyos da ikita mga tugang pinaglingawan. Na ini, padagos niya to mga tugang na mamatean sa lambang pagselebrar kan Eucharistia, sa lambang pag-itaas asin pagkonsagra kan padi sa laog mga tugang kang Eucharistia. Magayunon na ipinapagirumdom sa satuya. Halawig ng panahon ang nakaagi, pinagtugdas ang Eucharistia. Halawig ng panahon ang nakaagi, sa lumang tipan, pinagtugdas ang tipan, mga tugang, hanggang sa ngunyan, alas 6 or alas 5:50, nyaon ang pagpapadagos kang tipan, mga tugang, pagpapadagos kan promesa nin mahal na Diyos, na dai na putol, dai na tapos, mga tugang, nyaon ang dakulaon na pagpabulos kan biyaya nin kagurangnan, ang biyaya nin pagkamuot, ang biyaya nin kaligtasan. Kaya mga tugang, padagos kitang pinapagirumdom sa lambang pag-atindir, sa lambang paglaog nyato sa selebrasyon kan Eucharistia, we enter into the heart of Jesus. We enter into the covenant of God. We enter into the love of God. Kang nakaaging semana, mga tugang, dakulang biyaya, personal ang sakuyang namatean, kan madduman mi, an milagro kan Eucharistia, duman sa Lanciano, Italy. Personal kong nahiling, mga tugang, itong milagro kan Eucharistia, na supadi, na nyaonan sa iyang pagdududa, nyaonan sa iyang day pagtubod, totoo daw mananggad, na ang Eucharistia, iyo ang hawak asin dugo ni Kristo. Mga tugang, kang initaas kang padi, an ostya, kan pagbaba niya, nyaon ang milagro, naging hawak, naging laman, mga tugang. Pinagsabi, kadakol ang nag-adal kung ano tunay mananggad, totoo, mga tugang, na sinasabi kan mga siyentipiko, ang laman na nakuaduman sa milagro, hali po, bako sa ordinaryong laman sa hawak, alagad ang laman, hali sa puso, mga tugang. Hali ang laman sa puso, magayunon paghurup-hurupan. Na sa lambang pag-ako niyato kang Eucharistia, we are not only receiving the ordinary flesh of Jesus, but we are receiving the heart, the flesh that comes from the heart of Jesus. Pinapagirumdom kita na sa lambang pag-ako kan hawak ni Kristo, mga tugang, inaako niyato ang sa iyang puso. Bot sabihon, the Eucharist is the love, the fountain of love of Jesus to everyone. Nyaon man, mga tugang, ang pag-itaas kang dugo, sinasabi na ang arak naging dugo, mga tugang. Nyaon ang pagpapadagos kan misteryo, kan dakulaon na pagkamuot nin mahal na Diyos. Friends, my dear brothers and sisters, padagos kitang pinapagirumdom na ang Eucharistia,
bako usa ng ordinaryong selebrasyon, bako usa na ining paghagad, bako usa na ining mga petisyon asin intensyon. Alagad, si Kristo itinatao niyan sa iyang buhay, itinatao niyan sa iyang puso sa lambang saro sa satuya to establish and to remind us, my dear friends, that the covenant, antipan da inaputol, antipan padagos nangyayari, an sa iyang promesa, dai mga tugang nawara hanggang sa presente, ngunyan mismo, mga tugang padagos kitang pinagsasabihan, come to me, magrani kamo sa sakuya, tatawan ko kamo nin kapahingaloan. Come to me, approach the fountain of mercy, approach the fountain of love, which is the Eucharist, the centrality, the pinnacle of our Christian faith. An Eucharistia, si Kristo mismo, ang satuyang inaako. Ngunyan, dahil aram tana, nasabutan tana, ang milagro, asin ang misteryo, ang biyaya, kandakulao na pagtubod Kristiyano dahil sa Eucharistia. Mga tugang, the challenge now is, magiman po kitang mga Eucharistic person. Magiman po kitang arog ki Kristo. Magiman po kitang arog sa kagurangnan, padagos nagihiras, padagos namumuot, padagos mga tugang binabaak, ihinihiras. As you go out, sa pagluwas nyato, mga tugang sa simbahan, lugod, ikabalangibog nyato, ang dakulao na misteryong ini. Ikahiras nyato, ang dakulao na kaugmahan na ini, na inako ta si Kristo sa satuyang buhay, lugod, magiman kitang mga Kristo sa pagluwas nyato, dahil inako ta ang Eucharistia. Mga tugang, iyoy niyan dakulaon na hamon asin agyat sa satuya. Ihiras, ibalangibog, asin manamitan, mamatean man kan sa tong mga tugang, ang Kristo na satuyang inako sa laog kaining Eucharistia. Amen. Matindog po kamo, ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, puminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paraw pakinabang nin mga santos, sa pagpatawad kan mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsasarig sa pagkamatinao kan Diyos Ama na nagtaos sa to kan sayang aki sa Eucharistia, bilang kakanon para sa satuyang kalag, darahon ta sa sayan satuyang mga pangangaipo, ang satuya pong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magpadagos na magsaksi ki Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaban na nagugutom sa makahulugan na buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagtiripon sa pagselebrar kan Eucharistia, maging tunay na pagdulot kan satuyang sadiri sa pagtubod, asin kapakumbabaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho sa pagpagian kan pagtios nin satuyang mga tugang na daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga naghehelang magpakusog sa
kan sa indang mga kasakitan, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magpahingalo sagkod paman ki Jesus, ang tinapay nin buhay, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan sa gabos, idinudulot mi sa imo ang samong mga pangangaipo asin namimibi kaming nagsasarig sa imong tabang asin pagkaherak. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa asin sa indong atang magkanigong ako onin Diyos amang makakamham. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kumawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kaheraking warasan sa imong simbahan, an mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, na makangangalas na ipinahayag kan mga idinudulot na atang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan sa imong aki, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siyaan totoo asin ding kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma nindanay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas asin nagtugon sa mo, na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakan mi an sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo,
kami napapakusog. Asin pag ininomi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kanimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangan, Diyos nin mga hukbo, langit asin daga, ano kan sa imong marawayan. Usana sa kaitasan, Usana sa kaitasan. Paladanan dinadigdig, sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Kagurang nani kanangganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kayining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang nan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni, tenan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tenan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho nindo sa pagrumdom sa sako. Ipagrukyaw niya to ang misteryo na sa tong tinutubod. Gadan mo kagurangan, ipinapamaret anya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapaya, sagod na ikamagdalo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay, asin kaining kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos,
kaiba ni San Jose ang sayang banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaitu pa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kaadaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Are paghilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapasaindo sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyas sa Hesu Kristo, nagsusupay nin pagkamuot asin pagkaherak. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnen, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magdaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pangatamanon kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, pakabasugon mo kan daing sagkod na bunga, kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaaninungon yan sa pakisumaro kan mahal mong hawag asin dugo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kaiba kan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa lipot na panahon. Magkakaigwa po kita ng ikaduhang kolekta para sa tinagba in support for the diocesan seminaries. Mga paisi, enot po, iniimbitaran po ang mga individual na 15 anyos pa itaas para sa kumpila gigibuhon sa parokya. Pwede na po kamo magpalista sa parish office, asin magdara lamang po kay photocopy kan baptismal certificate. Padagos po ang pagpaayos kan baptistry, gutter asin roof deck, kan sa tuyang simbahan. Sa mga buot po magtabang o magdonar, magpasiring na sana po sa opisina kan sa tuyang parokya. Donations May 28, Sariba Family 2,000 pesos, May 31 Anonymous sarong 1,000 pesos, sarong 400 pesos, asin sarong 700 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat Reverend Father Leandro P. Murillo, Kura Paroko. Salamat po. Matindog po kamo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo asinan sa indong mga namumutan, kanama, aki asin Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.